yamana sensa ya bene wanchire kwa nabana bawo chobuno musombo nabana ali gusabanke iwe oyimokeri wigoro kyagera naye kware kwa ba okwana mona intwe otwegere bunora oleruya lakini wanchire nyasaye otumeke bunandega nabana ali gusaba sensa ya bene tibandora kulende bakoraye tibanyi bakulende bakwiwa nyasaye tibanyi genancho kulende bakwege nayo monene ikagera bakwige na Yesu Kristo kwa msalaba abangano sikako bapuja bono mona bana gusaba wetro mo komo chenu kwana mona ntuka tocha ukatukole wetera seretera Yesu Kristo ormo bolito amen. Get the point. Take a step forward. Get the point. Take a step forward. Bana banyasaye inga tolegeli gotanga your gift aren't yours. Inga ekewa tikerikere kieke. Ngeli kiao bantu bari nyasaye sindi gotera buya. Bamanya gukombosia matera buya. Murabona igumwate banga mukabata music I don't know what. Mwae wase mogo chukurusia gotera kumukombosi kurwe getabu ekyo. Bantu bari bakogenda bari geli getabu ekyo. Babuga tamangana ali buya. Ekewa ya buatire bayalete in a form of song. When God has pleasured we with that, thank God because that gift does not belong to you. You use that talent. Watu wengine wamebarikiwa na uongozi mzuri koba abikirwase ekegidale yuge kogenda buya bakora buya bantu bayiwa buya bakabegoke nabara uza gutoro mu ikomo cyenu nyasaye kago sindye kewekyo tibwerera abande nabekunyarikana nyasaye gusindi kwa biro mwalimu kwa biro munyagitari kwa bire ebinte bire nabara nyasaye nyasaye nabagote bangancha ekewiki akoire kereta se nyumba yo monene koremeremo kare yakorire meremo ya nyumba yo monene suka na banyasaye nabara gotera munatamarikate basi gatabu gyo kunganya okonganya 35 kimungu kyaga 5 musomya soma sobwango elinde itorama ngana manene ge gukwana raba na banyasaye ningi nyasaye kale gotebya aba Israeli gotera Musa ase gatabu gyo kunganya oteba morwero monene byewa kera omuntu oyole no moyo igwa higabwe point yenene well wishers olio kwerwa otalikobetereliwa is a personal perspective nana ki asenjerende ayo monyene nayo kwerenga hoerwe orwero monene buna nyasaye gosenire ekyagara no ene byala tubata bana banyasaye tibire ngaini ekende kenetu ekende kenene ekende kienge ekende kegale asenjerende nyasaye lero bwanchiro bo munyagitari nyasaye bwanchiro bo mwalimu nyasaye bwanchiro bo mulemi nyasaye bwanchiro beseme yole atebanga morwero monene nyasaye byewa so wancha toli kometeri wala banyasaye amorwere omonene bintebyo morwero omonene bintebyo akosezenirie elindelyo ase tabu etine chesa efeda ne taye nchenda bana banyasaye nyasaye nabagoteba bantu bali babate silago ni gotebaiga twasire neme chango twarusire kuna gotenga turuchile sagana alia ya embere moyo monene netakire supported elinde bintu bigende buya elinde mwanyasaye abantu baikaranse basasime buya ekero soma segetabu kya gai bana banyasaye kero nyasaye kero gotia abantu mwagatire nyomba igo bakuru chisababu bagote abantu kunyara korwa asenge ncho yakiwa bana baisali kuba romisi bago so akanani igo baso to muchikonyoro saliwe igo ba muchori olengo mobe bona bagatebanga nande motaito chikwanga nyomba yo monene number 1 timbwati ndagera ngoli nyomba number 2 bana babwati anga bakobeka bana mbarasoma nane na kyo nte bindwe nibo ekoremere mu nyasaye bana ba Israeli they give an excuses bakarwe bitamero batanyale gusiremere mu nyasaye kuna na inche na yero iga tole nyole in a position of giving some excuses so that we cannot support the work of the Lord otebanga bana ba nyasaye which kind of excuse are you giving ngetamero kikwarure koja semere mu nyasaye bande bateba family nenga netimba endagera bande bateba tinagorobole monga gachegoroba bande bateba tinagacha tichirento mere mu nyasaye tingo yesabota I must finish my work fast lakini sasa kubona ki enyomba yane mwatigirera matombe mometa chinyomba chingiya mokorusie bikoro tomwazo buya mokorie chabati mwaranda buya lakini mu nyasaye atigere kwa matombe
sombe bana banyasaye nigo bari cinchara samakori bana banyasaye nigo bagutaragetiriana bana banyasaye nigo bacandegete asengencho toraramboroka bakoba konye banyasaye goseri nabagotanga we should not give an excuse ekyaga tokorweke bitamero igo biratange ntonyole bisyo we will not receive the blessings from the Lord kero tokorwe bitamera bana banyasaye iwa ebi mbimbia gukitoko nyoro which kind of blessings are we receiving when we give willingly? Number 1 abana bao hoikabechoke omukungu hoikako iwere omusacho takoli gibakungu omukungu tagoso abyomba tali kokomanya ekyagera emirimo ya Nyasaye igoye the first priority abande batebanga tingogenda gabu nimbwate bimwerera tiganda arabakeshoke nanyoro mwana no mutyonyosta ngarangiri uchikambi Nairobi asakoro kugurukora. I went with my kid over the 3 months. Hongo genda bakungu bande ba kombolinga is your head box functioning well. Eke mwane ke baliriyo gotarana kipara. Nyasa ogusindia bana. Tibabige tango mtoko limera ya Nyasaye. Nyasa ogusindia gasi. Tebige tango mirimo yo manene tesuka. God has blessed you that so that you can support his work. Elindo su mirimo yo manene ekole mirimo ya Nyasaye. Na muntu otanga Nyasaye iganchete engole kurwa. Kero soma bakorinto yeri tanga nikyando turi mukegoika. Paulo era kero tanga njira babiri kirori abantu abo kole mirimo menene. Nyasaye okoberire kyolinga maene mweru otasema na Nyasaye bantu bande batebanga njitinda nyora ya Nyasaye otanga whatever that has blessed you kelia wosenegeke support the work of the Lord baba no manya otanga ki no bwato mo ikabwo korwa bande bagotebanga nyalewe gakurwa ko babwate ya Nyasaye okorwa to give is a gift is a praise is a pleasant okorwa nekewa talinga no gotwara naboko nyora bande babwate lakini bakongete ebigoti mwana konyora bande basisenirie lakini abana bamuro mwabona obara machala mbali ujizukuru bana banyasaye igamarikate banga Nyasaye nobwato mo ikabwokorwa nobwato mo ikabo support me Nyasaye in that manner enga ya esiseniwe onyole bisyo omolele bawo tera bana banyasaye igata gitutweru ko ruchingoro chaito ata gitutware the desire of our willing participation tonyala ko batokwerwa semera mo omolele our gift are offering to God ingebya obiri Nyasaye toire neke gutokore Nyasaye meremo o Nyasaye goseni buya kore meremo yo molele otariwo pomoyo iwa ekero some 25 na kiye 29 Exodus 5:29 mangala lego tabara banyasaye abantu bose berwa semeremo yo molele Nyasaye tari go pagwa ngoyo no motaka gosena manna gosena moke malikateba Abaisraeli bonsi abasacha n'abakungu abalenge no wancha bagakora ki bakalete bintu byemeremo yo monene achigete gwetera ase Musa bakalete byago byabo ase monene bana banyasaye iwa abasacha n'abakungu Nyasaye nabaho tumugasolo ntamo naye twerwe tolete biri byose Nyasaye tusenire ekiage onyo tokora igo amangana narago toka lakini tutarasomekyo First Chronicles aba Chronicles nakikuru kwa bagukigusi amangana ebiro yes amangana ebiro 29 ochakereke mugo kiaye 12 entanga ni First Chronicles chapter 29 verse 12 osoma runki amarika yago teba na banyasaye yateba 12 obotenengu bonsi namasikani oyunda odi omusobo Nyasaye ogotebanga amaene obotenengu obokwangeire amasikani ayakwangeire abantu bansigete byose nigo bikorwa sayo omonene talinje nenyorra abandi bamanya gotebanga nomaite bunantale kurara nale gosomba bakangate kulikubwa alimu omanya kukaniebesa yane yaya Nyasaye oleko kuchura wasoma nomokia elindo chikokonya abana bali bande bataikerete eleve yo abana ba Nyasaye ya Daudi yarakare gotebanga amaene Nyasaye amasikani kwangeire obotenengu gwasindi ase nyomba yane comes from you then naye okugamba igoro ase byonsi asokoboko kwao chinguru iwa abana ba Nyasaye you can have faith korene je ningingi saine na chire verse 14 korene je ningingi saine
yao na asirire emirimo yao koreng'ana buna twanjire korwa sengoro ebintu byose nigo bikorwa asole asayo ebintu byarwete asokoboko kwao nabyo twakoire intwe nigo torasense yobogeni nande nigo torabaeti asobosi bwao abana ba Nyasaye. Daudi anakiri mbele ya Mungu ya kwamba vyote alivyo navyo si vyake mwenyewe, ni Mungu amemruhusu. Je, jiulize swali, ni wangapi mlianza kusoma na wao lakini wakakufia njiani? Ni wangapi mlianza kozi na wao hawakufanikiwa wakaacha njiani? Lakini Nyasaye ogokonyire bale ngamu apply tembere mona barabo lakini mbanya that opportunity ayo kai first priority. God has given you that so that you can be in a position of praising him through whatever that he has given us. Hiyo bunago tebaba na Nyasaye emerengani satokianda na ikomi otebana ngara kobwatya bana ba Nyasaye onye ntoko koreli osentoko bwatye na batolengaine abana nigo bakobe bibago abakungu babenyametwe watya basacha basokizi ko yecyunyomo asinge ntemere ya Nyasaye tumeipa kisogo bana ba Nyasaye oteba isatokianda otebana ki eyune merengani satokianda omanya gotebanga usiko monene chinibo chao chonsi no tongora kwa wosi kwendagera elie byale byao bichorene ndagera enyinge na ibi mitero byao bichorene divai enyinge. Haleluya. Monene gotebanga musike nenibo yao yonsi no tongora kwa wosi asentorenga buneyo Nyasaye amente byale byao bichorwe edivai yao teba isa komisi echerende endagera tebera mwao Nyasaye ekera yementira bana ba Nyasaye nigo konyoranga kwagenda ile buya na kiyale koma buya nchamo naye tumanyenge memo Nyasaye toire taliga toire okoma twerorere tali Nyasaye ga toire amasomo twerorere Nyasaye kago siriri kwa nyorire bitoki sire memo yaye asokonyara senchera yabene tisadaka nejutashaye asama agachanga bunaye nebintu binde okonyora babura kanejutakana bachandike bakonye abatabwati baendagera kora kuminda abakungu bande betingete birayi bwana mozi mete byayiga lakini manyenge nkoro yawo nesibogete ondago sabera amasaba amengama netu. Haleluya. Bakungu bande baraba kongwa bana nyala Nyasaye nabo musacha asibogete lakini gokoro musacha gokonya bana bamalemu wate bango uchiro mukungu inyomba okobata bwati musacha bana ba Nyasaye nabo ndatu gokomanyinga gokonyoro musacho ngusirare meremo yo monene nonyeni sikari asekenyoro musire momo echinguru ekyagero kunogo sisene kale tase nyumba yao lakini akaroko mokongwa bana ba Nyasaye unaleta laana katika familia zako. Abana wao soma buya na wakuri kwa buya lakini baraba lebi bakunjinya sole bakabeta igoro bako gotebika kende nkiyo gotebi ntuko tweruze timoyo lakini abana ba Nyasaye igo bagwe kanya bana bo monene twanya saa tuseni chamo naye ekero togo swana gosoka tumanyanga Nyasaye oturangerie asemere memenere tokore meremo yaye tweruete onye komwate ke ukyogotera tera bakokwero onye komwate ke ukyoboraira bana bo monene kore meremeyo onye komwate ke ubuna bono gyokoroze yamoga ya buna korekana sumatiga yakora abana ba Nyasaye onye komwate ke ukyogokonya konyo talikorosa elinde lyekero gwakura bangina bali gwakonye te bacha sembere yao bakorera buna doli kazi bagoteba gakyo kule ngogo chakotokonya okule ngogo chakoto amabere okule ngogo chakoto yanga okule ngogo chakoto endagera bana ba Nyasaye nabonda toda Nyasaye tuseni nana to mentoro chinguru tomanya ngoko runekewa ko chikomorwero monene orubuna Nyasaye goseniri taluna kwabeteri bana ba Nyasaye tika Nyasaye tuseni wetera setera so Kristo ormobole to Nyasaye na maana twabeira bagiti na maana twayenda ile mechanda si family chaito emeremo yao twanyeire amagega nigo twokoligereria azichinga twokuru tomanya tabuya twaragera buya twanywa buya lakini ase nyumba yao twabeira bangiti nonyana abachandike to monene turiko baligereria nonyana abachinta kana ababuraka nakiyale ko babuya eka tukwe basememo yao ase binyoro tokurwa totwokali musuligiya elinda abantu bawo kubago toligeri bakororaye bakubwadi togendenga gotimoka nganga tolego swachikambi nabara gusaba Nyasaye otoye byagaso katogo tachikambi toko gusasima tolete chini
tugenda gagutimuka bonombia mane kyaro kwa igure omerana na keroyo mase kona ya yabunora urere buya okwana keroyo mase ngakyarere buyeka twerigarigari twechekie twebare twechora so busibwao obyabwao bogendere gotoisana botambe oyetera setera Yesu Kristo arumubolito. Amen. Get the point. Take a step forward.